Burirok tamna hamza jara obo saimana musung naironi kokno wan sugaino tubai phaiko video no obai o bising hoije kokrok no burirok belanya hamjagu tai bini partner ni thani khakaitom abono tei no o video o jinui eba 12.2 phaikya khnai nyai black interesting video ngai obo himdike khnai nyalai siwano o bising hoije kokrok no number 1 burirok chelarong ni bukha khulogoi mani mano belanya sajagu tai hamjagu number 2 burirok sang nangje yang mani no soimaya tamokhe brong ni bukha belanya kebel number 3 nini jacket khulogoi bono sumrei rekhe bola jijak te no bising belanya tongthojak nai number 4 bini yak romoi lama par khairmani burirok belanya hamjagu number 5 nini bising ni hujak kokrok no tiklai bono sai khna rekhe bo belanya tongthojak nai number 6 bini logi mani mani bobai jora kobang romoi phunbai kok samani kuno jaga beranya ni ke bono logi tlang mani burirok belanya hamjagu bo kuno jaga tharam sungjakhe tlang thangdi shopping khanyani tlang kheto sana se kok krikya tamokhe burirok shopping khanyani belanya musungma tongo number 7 yak bai ukrukte bisima romjak mani burirok belanya hamjagu haipana brok saya number 8 burirok bini babono belanya hamjagu number 9 burirok khakamani kom haipana imangkhe kobang number 10 hayo nangnunya hamjakmano burirok belanya nasilejagu number 11 kono buri khakhulogoi kok sai tongfuru khasaro bono ta bathagredi tamokhe bo kok sai tongfuru bo bebak jajakmani hamjakmani akogono nono romoiton apro bathagreke bo sakna chikon wansongnai tei tekto manai number 12 burirok chocolate ice cream khum tei teddy belanya hamjagu pai bono rekhe jolmaro bebak hamai thang langma bai gedalja youtube channel le ang semol khakhayo burirok tamna hamjak saiman bai khna hanai haipana burirok saime khuna chelarok tamna hamja tawana di aba buskang ni video tumra ni sai tugan nanya musungkhe channel lo tamna subscribe khai gana ni bell icon sinai onlo sinai redi tai o video no sajakhe like tai share khai jotona phunumna ni sai tungdi hamba